go in mezo, ah. Oh, sta ferma co chea sierpa, dai, ah! A te vedi che so drio par rumegare qua, vede se lo trovo. Te trovi cosa? El coso, sta ferma! El coso, coso? El coso, el coso, come se ciama? El mestiero, el coso, queo pa television, el coso! Telecomando se ciama. Cosa go dito mi? El coso. El telecomando, el telecomando, che te go visto? Eco qua, eco qua el coso, varda, eco qua el telecomando, varda, xe sempre ea che a ruma dapartuto, te tira fora, no te vedi mai gnente. Sì, sempre colpa mia. Va, va, ocio. Ah, speta, speta, che dopo me smentego de dirte na roba, invece. Ma che me ga dito coso, che te ve torte el mestiero parché te lo ga parecià, eh? El xe pronto, el ga dito. E che xe el coso? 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 Queo che te ga fato el mestiero. Demo, ah, so cugin de a... Va, mi conoso tuti i cosi, schersito, Maria Vergine. Queo che gheva da pareciarte, te ricordi ti? Beh, insoma, iuteme na s-cianta, mi te go iutà a trovare el coso, el telecomando, eh, vienme incontro, no, no, gnente, sì, no, mi deso, no, soto e cuerte trovo tuti i cosi, no, gheto capìo? Parché qua ndemo vanti coi cosi. Varda, e dopo, sta ferma co chea sierpa! E dopo, a so mi che go a Teresina, a ga ea a Teresina, sì, gavìo capìo? Vanti. Morsa el coso, là. Ciao, ciao, ciao a tuti.